E siman aki nos tin di bishita riba nos isla ku honor nos dos trainernan internashonal ku ta Joy Santiago ku ta biniendo for di Hulanda den representashon di KNVB i Etienne Silier ku ta den representashon di KNVB tambe pa regio Karibe i e ta representa Concacaf i FIFA tambe den regio di Karibe. Esaki ta di diesun aña ku KNVB ta ofresé Boneiru e kursonan aki, mirando ku na aña 2007 e programanan aki a start aki na Boneiru i ku orguyo mi por bisa ku mi ta hopi satisfecho ku awe nos ta sinta awe trobe na den e sala aki pa asina nos upgrade nos mes, prepará nos mes i tambe ku diferente lidernan nobo. Ku ta haña e preparashon aki ku asina nos por desaroyó desaroyó mas tantu den nos futbòl hubenil aki na Boneiru. Ama awor ki nos tin kuantu hungadó? No, awor ki di parti di e kursistanan nos tin diesinku kursista aktualmente, tur no ta aktualmente si, pero e programa nos a start nos e ta repartí den dos parti. Ku ta e parti di trei merdia nos tin e parti di teori ku ta kuminsa di mitar di dos pa mitar di sinku i despues nos ta break un rato anto mitar di shete pa nuebe or di nochi nos ta bai over riba e parti di praktika i esei ta tuma lugar den stadion di Playa. Por ta nos un tiki over di e kontenido di e kursonan aki? Bon, e kontenido mi por bisa e ta den dos parti. Nos tin e prome parti ku ta e life skills, ku ta e ta mester bisa bo e life, e bida, e skillsnan ku bo tin den bida diario, ku bo por usa tantu den bo bida privá i den e parti di desaroyo di deporte. I tambe nos tin e parti di e práktika ku ta bini despues di dje kon bo match nan e otro ku bo ta pas'é over na tantu e hóbennan i den bo bida diario mes, no. Ken tur tin e organisashon aki na Boneiru ki? Bueno, mi ta yama di parti KNVB enton no ta na Boneiru, pero mi ta bisa esnan ku ta tin e e parti organisatorio aki na Boneiru. E ta un danki tambe mi ta bisa personal na FFB, Federashon Futbòl Boneiru, e parti di e Komishon Futbòl Hubenil tambe di Boneiru ku ta ku ta mará serka FFB i tambe Indebon kaminda ku e tres instansianan aki ta zòrg pa e kursonan aki wòrdu tene grandemente aki na Boneiru.